Dalan, kinapudno ken biag. Ne, si kamat gayam, Loida. Kwa? Umayak ko maumutang itila ko yung abagas na mabalin. Mano a kilo. Oray may sakaban ko man mabalin. Bayadan min tumutla ang adagos. Apaman ang maawat nila kay ko ti sweldo na. Apay, ayan ay ati asawam. Napananggad iti San Fernando. Katsyak pa'y lakano itati agdiskitar iti kanan mi kadagiti ubing. Sige, mabitlaan nga rod. Ta isaganak, tibagas nga ututangam. Agyamanak, manong Dani. Nagkunakan ka nga ipautang mo ka ni Loida mamirmiraot tila ko tayo abagas. Ay na, agata, bakit? Pinautangak, takaasi damat. Awan bagas nga iluto da. Problema da daytan. Inkasingiran. Ay na, anya ka kadi aya. Urayim laeng. Tainton katapusan, agbayad dan. Pangalaan da ko maitipagbayad da? Ay, lugyan dala ang tinegosyo na gita klase ti tattao. Huston. Sige, tama pa na kung iti trabaho ka. Ay, mabitlaan. Mano tinaglakwam? Insurat mo ka di matlaang? Wen. Dahito lang tinaglakwam. Nagbasit. Dakdakkel pa iti impautang mo ngam tinaglakwam. Ay na, di mo amo taglako, Dani. Bayada mon kanyak tinutang mo abagas ka ni Dani, Loida. Ha? Kwa? Di lang mabalin nga iton katapusan nga agbayad akman ng agata? Na, nagbayagan? Umutang ka, ta iso ti ibayad mo kanyak. Nasirib ka mata niya. No makita yo ani Dani ti agbanbantay iti Stormy, alisto kayo ang mapan umutang kankwana. Saan mo't? Naira na laeng. Bayam tapadasot ti umutang iti kwarta, ta ibayad ko. Nasaysayat pa'y! Loida, pasensya mo ti asawa ka. Saan ngamin ang makaawawat? Ay, parikot ko lakat nga rod no pangalaak iti pagbayad ko. Ay, nabit lang ha. Antoy. Pautangan kan, iti pagbayad mo kanya agata. Bayadam to kanyak, no andan kwartam. Agyaman ako unay, manong Dani. Talaga anaimbag kayo akaruba. Awanan yaman na. Pakaragsakak mat, ti tumulong iti padak a tao. Dayawag ko unay ti kasta akababalin nyo, manong Dani. Talaga akong kontraan na kanya, Dani. Apay ka di manen. Ti kunam, jak nakita ti kwarta nga inyawat mo ka ni Loida itay? Mas daawak matkan ka. Imbes asyak ko matitulungam nga agsingir iti pautang, saan mat takaslapay kit din isakit mo ni Loida? Ay na, bakit? Saan ka mat nga minamakaw-awat? Kan maysa, saan anasaya ti agim imot? Nang runa, kadagiti agkasapulan iti tulong. Jakmat ko naan aditay agpautang iti pada tayo a tao. Ngamket di, pilyam mat ati papautangam, no sigurado matlaang ang makabayad dawon no saan. At nakadini ka nakandanay agata. Apay manan ni Dani, ulit agtonyo. Ay, ay, umayak ko maumutang dito'y istoryaw. Ha? Uray siya? Umayak ko mamat umutang iti uray kwarta ko ma? Ay! Awan ti maipautang ko kada kayo. Ha? Saan aga po takabagyan nyo ni Dani nga asawa kat umay kayo ket din umutang dito Stormy? Ay, umay kan tatapon nyo. Umanaw tan ditay. Naimot-mot day tatao. Anya? Naimutak? Ay! Uray anya po iti bagbagayo. Saan kayo apautangan? Anya ka matan bakat? Ibabain nakmatan kadagiti kabagyak. Jak mas daaw no isakit mo dagiti kabagyam, Dani. Tapod lumot. Nalaing ka nga agpautang kadakwada. Saan abalik ko man no agbayad da adagos? Agata. Para kanya, awan kin nabagyan no maipapan iti kwarta. Kan naimutak no naimutak. Amok nga awan pangalaan da ngamin iti pagbayad da no pautangak ida. Sige, pautangan ka iti utangam a 50,000, Loida.
Agyaman iti panagtalak yu kanyak, manong. Adan pagpuunak nga aglako. Amok ang mapaduras yu ti store nga ilokatyo. Wan manong, talaga apadur asa. Sige, ket inutam latan abayadan ti utangam. Tapno saan ka amarigatan. Agyaman unay, manong. Talaga asaan kayo anaimot. Tumulong ak, nula katanda. Ngamnuawan, pasensya. Agyaman unay, manong Dani. Umay ka, Chanda. Agtugaw ka dito salas. Tairwar ko ti impaisaganak iti asawa ka meriendata. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman na manang. Bakit? Umay kayo dito kusina. Naisagana kong timakan. Mangan tayo pa'y. Tanay, pangaldawan. Ay, kasta ka di? Sige, mapantangaro doon iji kusina, Chanda. Sige manang, tani mariknak matantibisin ko. Ay na, nagdakkel gayam kan nagpintas ti balayo. Saan mat? Da kayo ket di tagpada nga da iji Amerika dagiti dadakkel mo. Sigurado, mansyon pa'y kit din ti balayo. Medyo manang. Anya? 50,000 ti impautang mo iti dayja Aloyda? Kalkalabanan na ka di, Dani. Awan amok a pangalaan da iti kwartada. Nga magtalakak iti Diyos, agata. Amok, di na baybay andag iti agkasapulan. Ay, awan lat amok ditan. Siguro, utang kalimutan man daytan. Surunkon. Bakit? Di mo la ko man inik-ikan. Isupay nga inayon ko iti kwarta nga ipautang ko kini Chanda. Naimbag dayjay, taanak tibak nang. Kan sigurado abayada na dayjay. Taad da itad na aporsyento na. Nagsupli takayat ko anayunan ti kwarta abuludak kada kayo manang. Kasta ka di. Manupay nga iti inayon ko, Chanda. Uray 60,000 manang tapno agbalin a 100,000 amin. Di kayagdanag. Bayadak met na adagos, agraman porsyento na. Sige, pautangan ka, Chanda. Amok matkat amabayadam dayta. Agyaman na manang agata. Unay kan, bagat? Gapulaan ta nakakutse. Kan anak tibak nang. Pinautangam adagos iti dakkal agatad. Kadi mon sapay amamunay daydi atyanda. Naamamumlaeng iti sugalan. Saan abale, tabak ng dadani? Saan akas kaniloy da amamirmiraot? Ngam pinautangam lata. Pangalaan na nga itay, ti pagbayad na kan ka. Ang mga utang kalimutan mo tanday jay. Apay kadimanen anapan iti dayta ti saritaan. Oh, saan ka tinakasta? Naimbag ka ni Chanda, tamo ka bak nang. Iso a pinautangak iti dakkel agatad. Ay, ibaglaangan ta na oray kamutlaang dito'y parking lot, Chanda. Oh, apay ka di manang agata. Kaslad na napatag nga ibagayoan. Nalipatam samutan nga itangaal daw ti panagbayad mo kanyak itinautang mo. Ha? Aywan. Ala, sorry, nalipatak mo ten manang. Anya? Awan pa ngamin kwartak ita. Kinapudno na, dakkel ti abak ko iti pan nakisugal ko. Angam di kagdanag, bayadak to. Kumusta to'y istoryo, Loida? Mayahat manong Dani. Ininot nga umado ti lakok. Kan adda pa yan lakok anateng di tasango, agraman prutas. Maragsa ka na ka, ang makakita ngay madutilakom. Kaya't nasawen, adda di murasan to istor mo. Wan manong Dani, wan gayam. Mabit lang. Mangtedak iti hulog ko iti utang ko kada kayo. Kastaya. Ada inlasin ko nga ibayad ko. Mabit lang Adto ti 10,000 pisos manong. Nakaurnong ka adagos Wan tanapig samot dito istor ko. Ala, sapay ko ma. Taad-ad pa'y adumuras to istor mo. No diga po itim pautang mo pagpuunak, awan ko maita dito istor ko. Kasta talaga Di tay agim imot. Tapno mabindisyonan tayo. Hangim ni agata, ay, talaga naimot. So adi ka magkinkinawatan no daduma. Apa anak no agpautangak. Nang runa pa'y nga rod, no day tay talaga nga awanan.
Manong. Ngamno siya ka. Agpautang nga ka, basta adda. Ay unay kamatan agata. Nakatambak dagiti maugasan di talababo. Ay una yan. Ugasan matan Tadda ka mat. Napudot ti ulo kita. Dakkel ti parikot ko, Dani. Kanayon ka rumwar sa dino ti papapanam. Jack masango dagita at trabahuan ita. Ayabam ni Lloyda. Taikaro na ti utang na. Alaan talaangan akatulong ditoy. Anya? Namin anon ang nagkarika kanyak. Ngam di mo matinungpal tiyanda. Nagrigat kayo matan akasarsarita manang. Makapasurun kayo. Anya, kayat mo asawan? Di mo bayadan ti utang mo kanyak? Bayadak to ka di inton adda kwarta. Di kay makauawan. Ay, tiyakla impagaro pa kasta ka tiyanda. Bastos ka. Awan pa'y respetom kanyak. Bayadak to no makaalaak iti kwarta. Ha? Mabitlaang! Dinakpanawan dito ay tiyanda! Ay, naimbag pa'y ni Lloyda. Tadandaninan mabayadan ti utang na kan ka. Ngam day di tiyanda. Makuna abak nang. Ngam nagrigat mat nga agbayad iti dakkel ngayon pautang ko kankwana. Anya? Ay katsingir Namin anon asiningir ko. Ngam isupay ti makaungat. Nagsinsin bat kami nga rod. Sapay dakkel agatad ti inutang na. Kasanon, no saan ang makabayad? Awanan, Dani. Intarayan na ko ni Chanda. Awan kanumutan iti apartment na. Kat di da mo no sa dino tinapanan na. Anya? Ay, Dani. Uray kumamat no adda nagpinirmaan yo. Ngam awan mo't nga rod. Nagtalakak nga rod kan kwa na. Tabak ng dagiti naganak na. Ay, kat no sugador dayjay. Pinautangan tungot iti dakkel agatad. Agbababawi akla kay. Kanayon nak idi nga apaan. Gapo iti impautang ko akwarta kan ni Lloyda. Ibagam adin to makabayad. Ay, uray dagiti kabagyak nga umutang. Pabainam. Anya nga ita. Si kamat lagayam ti agsaysayang iti kwarta. Natalak ka lang ngamin iti bagim agata. Pakawanan na kuma, Dani. Naimot kang agpautang kadagiti agkasapulan. Nang runa, nuam mo nga awan mabalinda iti biyag. Adida makabayad. Ngam saan aday tati pagbasaran, no kayat mo ti tumulong iti agkasapulan. Husto ka. Bigbigag itan asyak ti agkamkamali. Namin, nagtalakak iti bukod ko akapanunutan. Agyaman no kasta. Katsapay lakuma, tabaliwa mo na ti mading aramid mo. Agyaman na, Dani. Ti kinasaya ti panagpuspuso, ti Diyos ti mangbendisyon. Ngam no nagalas ti ugali kan aramid mo, si kanto matlaeng ti pagbalat kan na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, hintay ibasa ti Matthew Kapitulo 10, versikulo 29 ken 30. Iti may sa asin ti mo, makagatang kayo iti dua asa lapingaw. No pay kasta, awan matnag uray may sa kada kayo, no di ipalubos ti amayo. No may papan kada kayo, oray dagiti buokyo, na bilang da aminan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Milagro, pare. Milagro at talaga tinapasamak itay. Huwag nga rod, pare. Agaasam man,
Tas saan dalapos di dakkel at truck data jeep mo? Idi nagdiretso iji rangkis? Sapay nagado ti pasaheros ko. Apuro pa estudyante. Managkararag ka ngamin, pare. Wan pare. Talaga aman na kay misa ak. Kanagbasbasa ak iti Biblia. Isungarod asan ano data ipaspasada ma jeep, pare. Sabali talaga. No napigsaka kini Apo Diyos. Joanna, anya pa'y latar aramidam dita. Mangsindikan iti kandila kani brown out. Birbiro ka nga ro ti kandila. Indulin ko dita paladpad, dita kusina. Umanungat ngamin. Nay, apa ang nakasip-sip nga dito'y balay? Ay, brown out. Marurudak nga rod. Kanayon matla a brown outen. Awan pa'y ganas nga agbayad iti kuryente no kastoy. Panagkunak. Nadadaal tilin niya ti kuryente. Gapu iti disgrasya na pasamak ijay highway. Ay na, awan bibiyang ko iti disgrasya nga ibagbagam. Ay na, bakit? Katno dandan ni dinalapos jay nagdakkel atrak. Ti iman manehok a jeep. Kat? Pagyamanak iti Apo. Tasaan ang nadalapos jay jeep nga iman manehok. Kan saan kami anaan-ano kadagiti pasaheros ko. Joanna, singjamon aji kandela. Ay, nagbuntog lakit din ayat ti panaggungunay ta anak mo. Itay pa'y nga ungat ni Mami. Apay ngamin aya nga agungat-ungat ka bakit? Kasano ajak agungat kat kalat anak brown out sa anak pa'y anak kaluto. Ala. Siya kunti agluto. Tapno saan kan nga agungungat. Ay, agtugaw kayo ngaminan, Mami. Saan kan tumat ngamin nga ginin na. Isu nga ungat kayo nga ungat. Stress ni Mami, Joanna. Isu akasta. Mala, agtugawak kat da kayo lang ang trabaho dito'y balay. Kita man no anya ti pagbanbanagan ti biyagyo. Daddy, nag-text si classmate ko. May isa ka nung gayam kadagiti naglugan ijay jeep mo. Idi mapasamak ti disgrasya. Aya. Orela ka nung makasangit ni Mami kan daddy na. Idi inistorya na kadakwada ti napasamak. No dinalapos na kami jay dakkel atraka. Sigurado, natinag kami mat iti rangkis. Saan gayam nga ang angaw jay istoryaam kan ni Mami ang disgrasya? Saan adengdenggen ni Mami? Taday talagong unget ti amunang aramiden. Pakabwisitan na amin, Daddy. Uray nagbasit labanag. Nagbiit nga agpudot ti ulo na. Ala, ingkan agbasa ka dagiti librom. Ta siya kun ti agluto. Wan, Daddy. Agyamanak, Diyos ko. Tainispal na kami. Itipan nakadisgrasya mi kumaitay. Sasawamot dita. Di kakit agidan ta maturukan. Masapakan tumanin nga agpasada inton bigat. Jak agsardeng nga agyaman iti Apo. Gapu iti panangispal na kada kami itay. Bakit? Dakkel abanag para kanyak dayjay. Ay nalakay no siya. Nasakit pa'y laang ti ulok. Iso maturukan. Taapay. Anyamanan ti pagsaksakitan ti ulom. Dagiti babayadan kuryente, danom. Kanang bayad pa'y ni Joanna iti tuition na. Asino ti saan nga agsakit ti ulo na amang pampanunot kadagita? Gagangay dagitan, bakit? Apay pa'y lang nga panunutam. Kasta ti sumpat ti tao nga wan manaknakam na. Basta adda ni Apo Diyos iti biyag tayo. Awan ti dakkel, wano basit. Agtalak tayo lang kan kuana. Awan gayam, Domingo inton bigat, mapantayo makimisa. Da kayo lang, ado ti aramidok. Agina nakakadimat, bakit? Saan laday ta trabahom dito'y balay ti panpanunutam? Kasano kumaama ka inanaak, kat puro mat problema ti dumdumtang iti inaldaw. Sumurot kamot ngamin ang makimisa Agdengagak tulaangan iti misa di taradyo, mabalinang. Saan ka kadi nga agyaman iti Diyos, tas ibibiyagak pa'y? Asaan kami anairaman, iti disgrasya na pasamak? Nag-thank you Lord kamatan. Apay aya, anya pa'y ti kayat mo ang aramido. Oh, pare. Imay kayo matgayam na kimisa. Wan pare. Awan samat ni kumare. Ay, nagbati. Adu ka no ti aramidan na. Isu adag iti anak kulangan ti insurot ko. Imbagan ka, takanayon ang makimisa ni bakat mo.
Isupay ti mangipilit kanya ang makimisa kami. Tanudad duma, masadutak. Ay, ni bakat ko. Ay, awan. Uray pilitak, di nalata kayat. Masayang laang kano ti oras na, dito'y simbaan. Nanang, dak dito'y. Day, si kamot gayam day ta anak ko. Nagapon nyo. Napan ko man inala tay pensyon ko dita munisipyo. Ag sakit di tatang mo. Iso nga inraman ko mo nga inala di pensyon na. Agsakit ni tatang? Won, jak man amuta agululaw ka naw. Mapankuntuman bisitaan ni Jebalay. Kat umay kayo nga Ay won, nabuya mi gayam TV di napasamak nga aksidente idinamidsan nga aldaw. Ay, nagswerte kayo lakit din. Kasaan kayo nairaman ijay nga aksidente anak ko. Won nga rod nanang. Iso asaan mo asar deng at agkararag kanyapo Diyos anak ko. Nang nangruna da ito'y aklase ti trabaho. Nagdelikado launay. Nanang. Ni, siya kung ti sumarunong agpila, nanang. Aglugan kan dita sangwanan. Ay, sige man nga ron anak ko. Nasaya at tada da ito'y jeep mo apagluganak nga agawid. Kasangsangpet mo payla ang manipod eskwelaan. Agsuksukat ka manan, Joanna. Saan kan arumor dito balay? Kunadi dadi, agsukatak ka no. Mapan mi pasyaran da tatang kananang. Tagsakit kano ni tatang. Isurot mo amin ng ubing. Kaya't damat ti sumurot. Agbati ko man ni Joanna, tapno adda kadwak nga agluto. Diyak kaya ti agbati. Kakaiso na nga italaang manan ang makitag dalulo kun lola. Mangan kami ni Jayan da nanang. Uray saan kan ngagluto? Yawidan da kanto iti kanam. Ay saan? Nagkunakan ka ayawidan dak. Kabailak ti agluto iti kanag. Agsakit tumanan ti ulom. Mapan kayo kitin. Amang ano kaya't mo mati sumurot? Ay saan? Agbati ak. Tilang tumanan ibagbaga di nanang mo. Bisitaan mi pa'y ni tatang. Aggurigor lang bisitaan niya. Unang mula no seryoso unay ti sakit na. Kumusta ka, tatang? Medyo agulaw aklaan. Nagtumara ko ni ti agas. Mayataw ninton madamdama. Wan, tani, simurot dagiti apo kuyo. Umay da kanumat umiliw. Agid idaak, kanagbasbasak iti Biblia. Kabalam ka din ti bumangon? Kabailak matayin. Ewan gayam anak, nadamag ka o jay napasama ka disgrasya. Talaga man ang nga si ti Diyos, ta saan kayo nairaman? Wan nga rod, tatang. Kahit makimismisa kayo kadimat laang. Wan, tatang, di Domingo. Nasayaat mo kasta. Ado dagiti banag anas kay napagyamanan tayo kini Apo Diyos. Pudno dayta, tatang. Sinaruanak ni Lola ang nagluto, mami. Kat, anya kumaita. Kasta una yaragsak mo. Tanakasursuro ah. Ay, mataktak lang ti oras ko no surwan ka. Sapay nagrigat ka surwan. Saan mo't Nung narigat ka masurwan. Apay ngay nga rod ang nangangato dagiti grades ko. Ay sus, panagbabayad man gaya man iti tuition. Ha, nagado a problema. Saan ka kadi amaragsakan ang nangato dagiti grades ko, mami? Jay babayadan ti pakadanagak, Joanna. Ni daddy nga rodan ti pangipakita iti card ko. Wan, tapno am muna a panagbabayad manan. Ay no, biyag aya. Nagngangaton dagiti grades mo, Joanna. Kita am di grade ko iti chemistry, daddy. Amom, talo kami lang iti klase miya nakapasa. Siyakti ka nga tuwan iti grade na. Awan makunakan ka, anak. Naglaing ka talaga. Agpirmakan to inton madamdama, di tabangir na ha. Ha? Saan ka di arumbang ani mamim ti agpirma? Saan mo't nga interesado ni mami amang kita iti card ko? Di tamot babayadak ti bagbagana. Ipakitampay kan kwa na ada ito'y card mo. Sikan ti mang ipakita kan kwa na, daddy. Sige, ipakitak inton madamdama. Sakbay kami amaturog. Barang kayat na, nga isunti agpirma.
Ay, nabambanugak manen anag malum. Jakpay nalpas jay lalabaak. At damot nga min jay washing machine. Ay nadinak man isuro. Nagnginan to manen ti babayadan iti kuryente. Ag washing machine akit den. Dahil tala babayadan ti pampanunutam. Kitaam ka no dahil ito'y card ni Joanna. Ay, sikante mang kita. Apay payla ang anasken nga ipakitam kanya. Nagngangato dagiti grades na. Saan ka kadi amaragsakan? Man-mano dagiti agtutubo ita, aseryoso iti panagadalda. Agdiskitar kakit di iti pagtuition na. Adda ka si ti Diyos kada tayo. Daytakit ti kanayon mo arason, iso apasaray maawanan tayo. Anya mauawanan nga ibagbagam. At dalat tamat uray kaskasano. Saan tayong agbisin? Bindisyon day ta ni Apo Diyos kada tayo. Agtal na ka man? Di mo nga minam mo ang mga presyar kadag iti babasit abanag nga da iti biyag mo. Tadag iti problema ti pampanunutam. Pasitlat na ti mapaspasadaan ita, pare. Rumigirigat at talagang ti panagbiag. Saan mo nga minapanunutan ti kasta? Tapno saan anarigat? Imbagkan ka, takaslawan problema. Wen, taintalag kun iti Apo ti amin. Di ka man, pare. Pudnumat Nagado ti panubok iti biyag ko. Nabaalak. Taamok asa anak nga agmaymaysa. Tultulungan nak ti Apo. Bilibak iti day tapamatim, pare. Anya nga iti pagmamaayan ti biyag ko, awan ti Diyos iti biyag ko. Ken, amumot ti ugali ni misis ko. Di pala nagbaliw? Ay, kimaron sapay ti kinaungat na. Ay, nuawan ni Apo Diyos asarikadkad ko. Awanan nabayagan na si Moko ak. Talaga bilibakan ka, pare. Payman, tuladen ka mamay. Joanna! Mami! Awagam ni dadim, daras magawin. Marigatan umangas. Wen, awagak ni Daddy. Hello? Daddy, agawid kan! Itamot lang! Madama ang nagpaspasada. Apay haya? Ni Mami! Marigatan nga umangas! Kulak no mataya, kulak ay. Inexamin da kan dagiti doktor dito ospital. Normal mo't kano amin a vital signs mo. Aping arod ajak makaangas. Akas laaglami isti intero abagik. Nagpanic attack ka kano. Kunak ngamin kan ka, aliklikam ti ma-stress. Oh, kita man day ta napasamakan ka. Intaray da kan dito ospital. Nagado ngamin ti pampanunutag lakay. Kat asino ko mati awan problema na. Anong no kanayon mo a panunutan dagita a problema? Sikamot lang ti agsagaba. Hindi mo ngamin kayat kat apadasan ti ibagbagakan ka. Anya ngay kumatay na. Agtalag ka ni Apo Diyos. Lukatam dagita matam. Tapno makitam dagiti milagro. Ngar aramidan na itibiyag tayo. Siya ka. Inlisinak iti disgrasya. Nimat Joanna. Pudno adakal ti babayadan iti tuition na. Angam na lang di anak ta. Saan ka di abindisyon amin dagita itibiyag tayo? Anya ti rumbang aramidan. Agtalag, kan agyaman ka iti Diyos. Sikan tumat ngamin. Puro ka reklamo. Ay, gapo iti kapapanunot mo iti problema. Saan mo na makita dagiti bindisyon a sumangbaykan ka? Kumusta kan, anak ko? Nan, Kasta unay adanag mi kininanang mau, dinaamuan may na ospital ka. mayaten tatang, nanang, agyaman na, tayo may dak binisita. Ay, kumusta kayong tatang? Naimbag kayo ka din? Wen, sana ko na maululaw. Ay, napasensya kayong tatang. Ta saan kayo man lang ang bisita, idinagsakit kayo. Maawatan ka. Amaw nga do ti aramidem. Ay, masapul asa anak ka noonay ang ma-stress. Day ti balakad ti doktor. Di ngamin ka no nakaro apa nagpampanunot ko.
Tiga po ti panagnervyos ko. Ay na anak ko, saan ka nga minunay nga agpampanunot Pero dyan na laang day tati ulom. Day tamot ti ko na nila kay kuna ng sursurwak ka no ti agrelax. Nasingpat nila kay mo. Naanaws kan nagagayt. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Basta aramidem latta ti pagribengam. Ado ti bendisyon ti Diyos kada tayo ngam di tayo makita. Lokatan tayo dagiti mata tayo, tapno makita tayo dagiti a bendisyon. Basit man wano dakkel a banag. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti umuna a Timoteo Kapitulo 6, versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta, iso ti pagtaudan, ti amin akita ti kinadakas. Simina ti sumagmamano at tao iti pamati, gapo iti tarigagay da abo maknang, kat nagsagabada iti adu aladingit kan laddaang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, apag iso, alas 12 gaya man. Ay, magasak mampay di tatersina. Tagumatangak iti sidan mi iti asawa. Ay. Sikamot gayam dayta, Loter. Nalpas ka din ti misayo. Ay, wan. Nagawid ako man. Dumagasak pa'y di ta kantina. Ket, kumusta mo't nga iti kanayon nyo nga ipapanpan na kimisa? Ay, mayat-mat. Mayat ka no? Apay ngay, tanukit kita agmat ti kabibiyagyo iti asawam, ket awan mat pakakitaan iti ilulungaw yo. Kanayon kayo ngagpaiso amapan makimisa, angam awan mat ti makita ka nagbaliwan ti panagbiagyo. Saan kayo matabumaknang? Anya. Jak malipat anti imbagbaga kanyak ni Magnaw bakit. Ay, bye-bye amon dayjay a Magnaw. Kung ana dayjay ta isukat baknang. Swerte na ta isaw tinang tawid iti amin na kinabaknang ti ulitagda anaglaklakay abaraw. Ay, saan na anagrigatan? Bay amon. Kung ana siguro dayjay. Saan ka anapan nakitangdan? Anya? Kunana ide nga ibaon ka kano, tamapan kayo agraep iti talon na. Angam kunak, saan amabalin? Taal daw mo't nga rod ti Domingo, intay makimisa. Ay, isumat lagayam, akas jay ti sauna kanyak. Wen, iso nga, anya ngay nga rod. Talaga akas ta dagiti kasken kwa na. Wen, awatak matkit day. Tasaan ang makimismisa ni Magnaw. Tikit di aramidam. No makitam, awisim to amapan mo't makimisa. Sige, aramidak day ta, bakit? Nay, adda kayong matgaya man, Uncle. Ayan, dagiti trabahador. Agraraop da pay laeng, Uncle. Apay ka di. Sige. Alam dagiti ginatang ko at tinapay kan mainom.
Orasan tapno ayabam idangag merienda, Loida. Wan, Uncle. Kasano, anya ti panagkunam. Malpas ka di amaraapan amin ti talon? Panagkunak. Adda mabati abasit, Uncle. Siguro, maraupan iti may saldaw. Anya? Ha, no kumataim may day aloter, di malpas kumaita nga aldaw ti raap. Sana bali, Uncle. Malpas tulat ta. Anya ti ibagam kanyak, Loter. Domingo ita, kat awisan ka kuma, taintay makimisa. Anya? Para kanyak, oray sana ka makimisa. Tawan mater aramida kadakas. Ket no tumultulong akpay, adon tinatultulungak dita akakaasi ti panagbiagda, Loter. Angem si kangay. Awan. Ay, agpay sumatkit di Awan tinatulungak no maipapan iti kwarta. Dayta ket ti kunag. Uray misa ka amisa. No awan tumutlaang ti makukwartayo. Awan mutlaang ti serbina. Ay, saan apod no dayta? Anyakit din na saan? Bimak nang kayo kumaan, Loter. Ay, saan matakas ta? Kastoy nga di mo nituloy ti agpalawag. Tawan ti makita ken ka apam managnek mo iti bagbagam. Nulabsan ti agsao. Tiw ka pay. Tawuray sana ka makimismisa. Taadu ti kwartak. Adu ti matultulungak ang nakakaasi ti panagbiagda. Gaputa ka nayo nak amang tangdan iti trabahador ko. Ay na, ni magnupay mati kunayo. Ay awan amok dita, Luther. Ay, awisak ko mangarod ang makimisa. Ngam sabali matanti bagbagana. Kasano ang maawis yo ang makimisa? Kaano nakalaslas-tug a tao? Barang maikat ko mati kinalastog na no sumrak iti simbaan. Kumaano kayat na? Ngam saan mo't nga road? Ay, nakaro ti kinalastog na. Gapaw, taandaan. Uray ka no saan ang makimisa. Tagar aramid kanumot iti kinaimbag. Awan ti basol nga aramidan na. Saan ang maisalakan ti tao? Babaan laang iti naimbag nga aramid. Anya? Ngam sapay lakuma. Tamaidalan to iti pudno ni Magnaw. Pagkunamat, asak nga agar aramid iti kinaimbag. Kat saan nakto amay salakan, ha? Insalakan na tayo ti Diyos. Saan agapaw iti anyaman anasayaat nga inaramid tayo. No di kat gapaw iti asin na kada tayo. Kayat mo asawen, adda pa'y basol ko, wenno pagkurkurangak. Adda, aging nga ibagbaga nga awan basol mo. Agbas-basol ka. Anya? Uray anya pa iti bagbagam. Awan mo ka basol ko. Nagbasol amin at tao. Kat agkurang da iti kinadayag ti Diyos. Kayat mo nga rod asawan, iti laksitar aramida ka kinaimbag, ken itutulong ko kadagiti agkasapulan, at dapay kurang ko. Pues, anya nga rod day ta pagkurkurangak, Luther. Ti panagsirbim iti Diyos. Dalakit din a kinagura na kan ni Magno, gapu iti imbagam. Ay, masurunak nga men iti kinalastog na. Kunamlan asino. Ay, di na amo ti agpakumbaba. Lothar. Punumat Ay, kunamlan asino nga agsasaaw. Sikan ti makaaw-awat ken kuana, Magno. Amumet, agdo matayo iti kasasaad. Baknang da, idinto tada tayo ket pobre. Dayta ket ti madino maminsan. Gapo iti kinabaknang da. Tagibas si tandaan dagiti awanan. Ay. Baybay amon kunak lang arudan. Makaamiris dan tumetla siguro. Martin, anya nga tati aramitek.
Tapno adda abumaknangak. Anya? Kayat mo pa iti bumaknang, Mang Magno? Kayat ko nga rod. Adda ka di amo mapamuspusan. Adda, Mang Magno. Isurum man kanyak. Tapno adda abumaknangak. Kastoy, Mang Magno. Mangirwar ka iti 50,000 pesos. Anya? Pangaramatan ta nga iti kwarta. Mapanta makisugali di kasino. Dakkel ti mapangabakan ni Jay. Mayat sa. Magustuak ti singasing mo, Martin. Wow! Dakkel ngagbayso ti napangabakak, Martin. Kunaktumat ka, Mang Magno. Nagmayat. Ala, agsublitan tumanin ditoy. Ay, kanto na. Ay na, adada na bumaknangak no kastoy. Kat inton sumarno, idakdakkel kuntupay ti pustak. Congrats, Mang Magno. Dakkel manen ti napangabakam. Ag milyonaryo ak dito ya di na oras no bilang lang. Balatuan nakman nga rod. Di kagdanag. Pabalatuan ka, Martin. Agyaman ak, Mang Magno. Agsasaruno ti swerte kita. Mayat samet no milyon ti ipusta kinton sumaruno. Idi kasta, dakdakkel ma ti maliksab ko. Buisita talaga ti kastoy, Martin. Mang Magno. Awanan. Mano na milyon tinaabak kanyak, Martin. Ladingitak tinapasamak, Mang Magno. Kunak, no mga abak ka itay. Sayang ti mano a milyon na pisos ko. Napaglakwa ka dagiti sa nikuhaga. Naabak lang iti sugal. Anya? Naipaabak mo amin na kwartam? Masapol ang makasubutag. No kasapulan nga ilakok dagiti talon ko nga iniktarya. Aramida. Anya ka di ti aramida mon, Magno. Inlakom mat aminan asan ni Kwam. Sana bale. Masubot kung tumot lang ti kwartak. Dakkel ngamin ti abak ko iti sugal. Iso anas ka na makasubutag. Anya, no kasta, impaabak mo iti sugal ti kwartam anaglakwam kadag iti sanikwam. Ay unay kan, kaano pa'y anasursurum ti agsugal. Awan bibiyang ti asino man. Sanikwak dagijay. No anya ti desisyon ko, iso ti matungpal. Ay, kaasimot ita ni Magno. Manipod inla ko na dagiti sanikwana. Agraman kotse, kandakkel abalay na. Day talatan agbarbartag, ti araramiden na. Anya? Ay, nagpardas lakit din ti pasama ken aya. Ay, win nga rod. Damag ko ket milyon-milyon ti postana no makisugal. Ay, isumat lagayam. Anagbiit, anapukaw na ti kinabaknang na. Ay, kasi mat nga rodan ani Magno ita. Ay, ket basol na Ay, unmat kit di, bakit? Ang sapay kuma. Ta itikas ta napasamakan kwa na kat makaamiri sa una. Anya kayo matin, Uncle. Kanayon kayo mabartag. Kabalan nakitan nga ungtan. Loida, gapo ka dita makipaggigianak lang dito balayo, ha? Uncle. Buisit! Tikas to'y abiyag! Ita takasta tinapasamak iti biyag mo. Agsingsingput kan, Magno. Kasta ka lang arudan.
Sa kanto pa'y lagbartag akanayon, ay talaga ang makaungot ni Lloyd aka anakam no kastamlaang. Wan nga rod. Aklunak dagiti nagkurangak. Basol ko ti amin. Basol ko ti panagsugsugal ko. Ti aramidam ita, agsingsingpet ka, ken agan anus ka. Aramidam ti amin akabailam at tumulong ka dagiti kakaanakam. Tainto nagkapsot ka, di da kanto baybayan. Wen, katagyaman ak itibalakad mo kanyak. At nakatiam mo malugar ang mabalin ko apapanan, Martin. Mang Magno. Mababain ako kini Luther. Kasla kayat kunti pumanaw iti dayto a lugar. Awan mo ti amok, Mang Magno. Para kanyak, nataltalgid ka dito'y lugar yo. Dito'y kalatan. Narigat ti makigasang-gasat iti sabali a lugar. Aging ka nga minita. Diyak maaklon ti napasamak kanyak. Mang Magno. Nang runa no adda makitak nga kat katawa. Panagrik na kitsak ti kat katawaan da. Atap mo lang day Mang Magno. Masyandakit di kang ka, Iso ti amok. Papanan nyo ita, Uncle Magno. Nakasukat kayo mat itibado yo. Mapanak man makimisa. Makimisa, Uncle? Inak mametdum nga giti palawag ni Apo Padi jay simbahan. Naamiris ko, apod no tinakunakanyak ni Antio Adora. Nasayahat nga rod no kasta, Uncle. Nasayatan nakaamiris kayo. Pagsayaatan nyo dayta. Day, si kamat gayam nga agpaysaw magnaw. Luther. Ay, kunak no karup-rupam lang tinakitak itay di taon nagtisimbaan. Siyak. Ay, maragsakan tanaka umay kamatlaang ang makimisa. Wen kabsat. Kasta, kabsat. Di mo itulog. Adadaulan na ka, ti panagayat mo iti kwarta. Wano ti panakapukaw mo iti kinabaknang mo. Ay, pudnon samot tay kunada, adakas ti bumaknang kabsat. Saan adakas ti bumaknang kabsat? Nulakit di usaram iti pakaidaydayawan ti Diyos. Malagip ko lakit nga ro ti kinalastog ko kan kay di Luther. Pakawanan na ko Pagbabawyak ti amin, ngam naudin ti amin. Ay na, awanan day jay. Napakawan kan. Agyaman aken ka, kabsat. Itala maamiris ko ti biddot ko. Maragsakan akmat, tanaka amiris kan, kabsat. Katsapay lakuma, tagbalbaliw kan. Kat di mon ulitan ti aramid mo iti kalabas. Talaga asahanan, kabsat. Nang runa ti sugal. Nadidigra akon, kabsat Luther. Itulong mo kadagiti nakurapay, ti aglaplapusanan akwartam, adi mo kat isugal. No kasta ti aramidam, maayatan ti Diyos kan ka. Papagayam ditan ti nagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Ansaw, Day, ataka mait manang. adaman law may kodamagan. Anya day tamanang. Apay, pudno nga agmauyong ni Florence. Nagkunay ti day tamanang.
Ado, tinakadamagak akaaruba. Saan ka nun arumrumwar dito'y balayo? Tamabuteng ka no arumwar. Kita manday ta. Tasika pa yun ti agwalwalis dito'y paraangan nyo. Apay, agmauyong atalaga ni Florence. Ayan nga ni Florence, tatang. Tasika mo ti aglutluto. Ay, aday jay silid na. Agkulkulong latan iti silid nang agmalmalem. Kabay isuti kayat nangaramidan. Saan ka numatin arumrumar dito'y balayo? Ay, Pudno ka ding agmauyongan day tanga anak yo, tatang? ay, saan mo man nga ibagbaga ti kasta, tamangag na ka. Kat apay no mangag na? Ad-adangag sakit tinakam na. Mapan nyo ipakita iti albularyo. Tamang ano adda napasaktan na asan a makitkita. Wano, nakadilnak dita. Nakaluto akaw. Aggao kakit dain. Mangangkan. Ikam iti kanen na ni Florence. Anya? Itulodak pa iti kanen na iti selid na? Saan nga rod amakarwar? Payman, takasaritak man day ta tao? Saan pa'y nga ita? Saan nakamutla nga sangwain? Anya? Ay, anya nga asakit ti kimpet kan kwa na. Delikado day tatatang, no sana masigod. Florence, anak, nakaturog ka kaday. Nakariingak, tatang. Kirikap yun day tari daw. Nagsipnget-met ngamin day to'y silid mo. Apay adi mo ilokati tawa. Kayat ko tinasipngot. Kayat mo kaday, tay switch ko ti silaw, tapno makitam ti kanam. Saan, tatang? Kayat ko tinasipngot. Agsakit ti ulok no makitak ti lawag. Kasanong nga rod makita to'y kanam. Sapay nasiit day to'y inluto ka si daam. Tatang. Nay, apay ngagsangit ka. Apay akas to'y tinagbanagan ti biyag ko. Ay, anak. Kabutang ko ti rumwar. Kabutang ko ti lawag. Anya day ti amapaspasama kanyag. Oh, kumusta ni tatang? Kapsat ko ati pakadanagak, bakit? Ni Florence? Tapay. Jak man mo. Kabutang namat ka nun ti rumar iti silid na. Ay, kunak man no istorya laang dayta. Napanak na kak, idi napanak iti balayda. Talagang agkulkulong iti silid na. Itultuludan pa yan ni tatang iti kanen na. Ay, kat agmauyong nga rodin Ibagbaga nga rodag iti tao nga agmauyongan. Sayang. Sapay nakalpas iti kurso na. Gisursuro kumaitan. Tamaestran jay gayem na. Iso ti teacher ni Junior. Tataan siyong. Nay, si Kamot Hakob. Nay, limok magka. Wan nga rod tata. Ay wan gayam. Ni Florence ngay. Kumusta ti best friend ko? Ay kwa. Ada siguron asawa na niya. Mano anak nan. Dayjay agayam ko. Nalipatan na ko. Ay, adda ka din asawa ang baraw. Ay, si Kamot tata. Awan pa'y mat, Ay, mabagitan nagsan abalasang. Inunak tumat ngamin tinagtrabaho. Ala, sana balay. Makasarak kan tulata iti parakan ka. Sapay kumaat tata. Aywan gayam tata. Ibagam to ka ni Florence. Umay kunto bisitahan iji balayo. Wan tata. Umayak to enton sumaruno a Sabado. Mangitugot akto, ti paborito na a donut. Ay, kuwang amin na barok. Ay, balasang ko. Ay, masakit itan ni Florence. Anya? Agsakit? Anya ti sakit na? Ay, jak man mo. Hindi namutin kaya ti rumar iti silid na. Isu asya ko, tinagpalingkay. Takabuting na ti rumar. Ay, kaano pa'y akasta, tata? Hindi pa ilan na palabas abulan Ay, sige man, tata.
Ta umay kon to bisitaan. Ay, agyaman nak, Jacob, no makaumay ka. Kasanungay, Efren, agmauyong butan ni Florence. Huwag nga ro, Dante. Kabutang nanti rumwar ijay balayda. Di naktupay kahit asang mo nakabsat na. Awan mo't ti pulita yung agmauyong. Ay, kaasimat ni Florence. Sapay nagpintas abalasang. Ay, awanin ah. Saan nyo ka di nga ipadoktor? Pangalaan mi nga iti pagpadoktor makinkwana. Kababain no agmauyong ti kapsat mau. Rumbang lang asan arumrumar ijay balay. Tapno saan da pag-iistoryaan. Itanto pa ikat iso ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Kababain da ita sakit na antay. No apay mat anag sakit iti kasta ni Florence. Ingka kasarita ni tatang mo, taipan nyo ijay mental hospital ni Florence. Asino kumatimang kan kuha na ijay mental hospital? Ad-addan ang katawaan da kami dagiti tao. Numaamuan da na mental ni Florence. Kat, baybay anyo lata nakastana? Ay, ijay nalangan balay. Saan naman ano ijay? Basta dan itatang akadwana. Kunak kumaamapan tayo ang pasyar ijay balay yung takadwata dagiti ubing. Saan palaang? Ang mga nuagkabil ni Florence, kat masaktan na dagiti ubing. Ay sus, nakaamamak mo't dahi tangay bagbagam lakay. Kat, kasta mo ta talaga dagiti agmauyong Saan da nga mo ter aramiden da? Makadangran da. Anya? Apay ngay, tadi mo mutan kinuti dayta kanem, balasang ko. Imbatit dayta, sakbay anagudungak. Awan ganas ko amangan, tatang. Nagsipnget ngamin dito'y silid mo. Mayat ko man umalukatan dagita tawa. Tapno makalangab ka iti presko nga angin. Tatang. Saan ka nga sangit Diyak kaya tikastoy kasasaan ko. Pisungarudkan ka ako nakarumwar ka. Agpainit ka. Agpagnapagna ka. Mabutang nga. Diyak may palawag tibutang nga marikrik na. Ay, wine. Nasabat ko gayam ni Jacob. Agahiyam mo. Saan arumba nga mamo na kastoy kasasaan ko, tatang? Naibaghakon kan kuana. Kat umay nakakano-bisitaan. Ay, apay ngayon bagam ngay. Diyak kaya ta makita nakakastoy. Ay, mga ngay no matulungan na ka, anak. Tadi nakamot kaya't atulungan ni manong mo. Diyak ba't amo ti aramida? Tatang. Tulungam ko matibagim. Ti pampanunutay. Kasanon ngay no awana kon. Kasanukan ngay no kastoy kalata. Diyak kaya't timapan ijay balayo ansong. Takabutang ko ni Florence. Saan mo't nakabutbutang ti anak ko, manang? Ay sus, di mo lang mo Dagiti addaan iti problema iti panunot akas kenkwana. Kabailan dati agaramid iti dakes. Saan kumamot akas ta at ibagam, manang? Ti aramidam, agparamid kan iti rehas apangikulungam kenkwana no saan mo akayat nga ipan iti mental hospital. Saan nga agmauyong ni Florence? Anya saan? Kano di na kayat ti rumor iti balayo. Kayat na tinasipnget apagyanan. Anya nga iti awag mo iti dayta sakit. Agmauyong ti anak mo, anso. Tata, adda akon. Ay, umunig ka, Jacob. Agyamanak, tata. Ayan ni Florence. Ay, umay ka. Tugaw ka pa'y. Sigurado ang maragsakan ni Florence, iti daytoy may sa abaks adon at apasarabok ken kuana. Ladingitak barok, ay balasang ko. Saan nakaakayat asangon ni Florence? Ha? Taapay, tata. Saan pa'y kanwa nakasagana amang sangukan ka? Ay, kaya't ko kumaatulungan. Sangit. Diyak man amo no apay akas jay namutan. Ay, tata, kaya't ko akasarita. Ang mga na-depress laang. Kaya't ko atulungan. Alan tata, palubusan na amang tulong kan kuana.
Florence, anak. Adda dito'y ni Hako bagahiyem mo. Kaya't nakaka... Adyak kayat! Kunak lang arudan adyak kayat ti sumango iti oray asino. Ngum kaya't nakaatulungan. Awanin namnamak. Ay, kastoyak latan ngag nanayon. Florence. Baybayanda kon. Saan niyo maawatan ti Riknak? Awat ti makaawat kanyag. Iso baybayanda kon. Agyaman na kada kayo parents. Nga imay iti daytoy apiti ay mating tayo. Sir Hako? Yes, ma'am? Agyamanak iti kinaanos mo amang isursuro kini Junior, ha? Uray no kas di anak kawul-wul-wul. Madam, trabaho mi day ta akas teacher. Manmano ti teacher ang makaanos kini Junior, sir. Imbaglakit din tasikat ti maestro na ita. Aywan gayam, madamag kuman, si kakaditi ipag ni Florence? Aywan, sir, asawak ni Manong na. Ay na, sir, kaasimot day dyan nga ipag ko. Tay bagbagadamutin nga agmauyong ka, no. Kaano pa'y akas jay? Nabayagsan. In sekreto lang ni tatang, tamabain ama-amuan dagiti tattaong. Ay, idi na minsan, napan ko binisita. Ngam saan nakmat asinango? Kas di nga rod, sir, iso asaan kami amap-mapan ije balay da. Taay na, mabutang kami. Nungay agkamat. Amuyong matantag mauyong. Ay, saan mat siguro akas ta? Nakaamak, sir. Ibagbagami nga rod nga ikulong dalaangan. Narigatan, nungay makapatay. Tatang, ipaaramidan yun itikulungan ni Florence. Delikado. Ay, saan ka man nga agsaw iti kasta, friend? Siyak ti makaamu amang tangdan kadagiti mga ramid itikulungan na. Di mo aramidan day ta. Unay kayo matan tatang. Apay, nungay agkamat, wenumang dangran iti tao. Gaputa saan nga agmauyong ni Florence. Maimbagan ti kabsat mo. Kasano ko mamaimbagan? Di mon tupay kayat nga ipamental hospital. Mangnamnama ka manen iti milagro. Saan ang mapasamak deta, tatang? Florence, nakaturog ka kaday. Mangan ka na nakaw. Nay, agsangsangit ka manay. Nangagkot itong tungan nyo itay kan ni Manong Efren. Sa anak nga agmauyong tatang. Iswasan na karumbang nga ikulong. Saan ka nga ikulong? Kan sa anak amamati nga agmauyong ka. Sakti amam, kat mamati ak amaimbagan ka. Iswa tulungam ti bagay. Ipanagnek mo kadagiti tattao akaba ilam ti agbaligay. Nagbidot da iti pampanunutan daken ka. Kabaalam da ita anak. Saan ka kumapaabak di ta panunot mo? Uncle, ada akmanen. Kaya't ko akasarita ni Florence. Ay uwain, padpadaanan na ka. Kasta ka di? Nagsarita kami. Iso apang kaasim man tatulungam ti gayem mo. Wan Uncle Anchong, aramidak ti amin akabaalak, tapno matulungak. Pasensyakan friend. No dito nasipngot asilid ko ti pagsaritaan ta. Florence, kaya't ka atulungan. Adaam mo nga espesyalista a doktor. O sige, makipagkita akan ko na. Kadwaan ka tamamati kabaalam asarang tenday ta sakit mo. Iti udin sikat ti agbaligi. Ay, mababai na ka talagan bakit? Amin na papanak, ni Florence ti pag-iistoryaan da. Oray siya nga rod. Isulatan ti pag-iistoryaan da. Ibagbagada pa'y kit din ang nag-aramat ka no iti drugs. Wapay mat nga may nakasjay na. Ang mga no adda na dagsin aparikot na nga ilimlimang nakadatayo. Anya ko ma, pinagadal ni tatang, nakalpas itikin na maestra. Agtrabaho laangan ko ma, ngam kasjay na matang. Inkamat bisitaan alakay. Gaputa nagmauyongan, saan mon abisitaan? Babainak nga rod.
Jak tupay kayat ti rumwar. Tagdamag-damag mo't dagiti tawa makakita kanyak. Agisursuro mo't gaya man ni Florence. Anya? Kasano napasamak dahi ta, auntie? Isungarod ang mapanak ijay balayo, tamapan ko panaknakan dahi ta nangagaw. Jak ngamin bimis-bisita ijay balay kahit naagasan nga tan, ah. Ketuan mangisursuro nga rodan. Kumusta kan, Ma'am Florence? Di nakman awagan iti ma'am, takarugrugik pailaang mo ti agisuro. Amo? No anya ti apapalaken ka? Apay ko mga apalan, nak. Ay! Ngamin, nagpudaw, kan nag-flawless day takudil mo. Kan, nagsiksika. Ay na! Bagay mo pa'y day tayo uniform tayo. Aywan gayam, anya ti waistline mo? 25 lang, man. Ha? 25 laang? Ngam, kaan kamat agaan. Ngam apay asaan ka lumuklugmag. Talaga lang ngami na sexy. Ay, ngam siyak. Jackson makontrol ti panaglugmag ko. Friend, thank you iti panang tulong mo kanyak ha. No saan agapukan ka. Nakakulungak pa lang ijay nasipngat asilid ko. Bay amon day jay. Kunakken ka. At dalawag. Uray kasano kasipngat ti amin. Na-stress akla siguro. Gapo iti aglawlaw ko. Kadagiti tao, amang perperdila ang ti amudang aramidan. Florence, saan mon asublian pa'y daytaan na palabas? Tinapatag, happy ka itan. Isuko kani Apo Dios ti amin a klase ti buteng, ta iso ti Dios ama nang asi, kadagiti pinarswana. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 46, versikulo 1. Ti Diyos anamarswa, saan na tayo abaybayan, iti kanito, nga adda tayo iti kasipngatan, aparte, ti biag tayo. Iso ti makatulong kada tayo iti agdama, apakasuutan tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Nakakukot ka pa'y laang dita idam, Chad, aldawan! Kayat ko pa'y ti maturog, mama. Aldawan! Di ka pa'y lapumangon? Guyudag man laangan dagita ulas mo? Kaya ginuyod yun dagiti ulas ko, mama. Alah, bumangon ka ditan. Madamdam Anton. Anya ka diti mapaspasamak ka, Chad? Awanan ti ganas ko, mama. Anya ti kayat mo asawan? Awanan ti sir-serbi ti biyag kanyak. Anya manan ti dramam ita, Chad? May sak a loser, mama. Saan ko anatong palti kayat yo abaligig? Saan nakapim masay ti board exam? Dahita ka diti pagkaskastam? Wen, mama. Nasakit ti dagam ko. Awan maaramidan tayo. Ala, bumangon ka kidi. Tumulong ka kada kami iti palingki nga aglako iti karne. Bye-bye, andak may lang, mama. Kayat ko ti agmay-may sa. Apay ka di nga umasasok man ang tagong mo. Ay, di nakangawon, Matthew. Apay ama kaungot ka ngay, Luisa. Kasaritam to ni Chad. Ang mga nusana ka makapagtapal. Apay, adda parikot yan akta. Agpupupuklatan iti kwarto na. Anya? Kasaritam to.
Nasakit ka no tinakam na, iti pan nakabagsak na iti board exam. Uray siyak mat, Luisa. Nasakit mat tinakam ko. Ay, Nangatot expectations ko iti burita ta. Ngaman niya tinaramid na. ay kat, agtake tumanan Ay, katanya pa ngay. Ngam sabalin tumanan agastos. Kasta unay ti panagsalsalukag ta iti negosyo tayo. Ngam pinaay natalaang ni Jad. Agday ta. Nalpas kong ti surat ko kadag iti naganak ko. Kastamot kinimanong ko nga da iti Sabalya probinsya. Kaya't ko nga da pakalaglag ipanda kanyak, into nawana kon. Kastamot ang nakapagpakada akon iti surat ko. Kan nagkidawak matan iti pamakawanda kanyak. Iti panang paay ko kadakwada iti arapaabda kanyak. Amok, awan sirbi ka tao. May saak anak kapoy. Kanalupoy. May salahan da ito'y lamisana bakante. Timing ti isasangpet ko. Da ito'y ti paborito ka restaurant. Katsakbay ang ibusak ti biyag ko inton rabi. Kaya't ko akanan pa iti paborito ka resipida. Kasrigalok iti bagik. Sakbay ang mapukawak. Mapalin ka diti makilamisahan dito iti table mo, ating. Kuha manong. Pasensyakan. Ngam kaya't ko tiyag may mesa. Awan ba kanti alamisaan? Di kagdanag. Nasingpet ka tao. Sana problema dahi tamanong. Ngam, agparparikutak namin ita.